Narok bo party no ngai tabok support khailai. Sini Maharaja jono tuidul nahini thansa khlai themani tipra motha o jeng tabok khlai tonglai. Acha gan narok tabok o area ja bottom area khlai area n bumung. Sini abo 47 Ambasa Bidan Sabha Kendro ni bisingo Posora Den Sora ningoi oro jeng Simuksak village panchayat ni sini jeng oro 38 bak uba polling center o jeng oro basajak area polling center 38 Okay. Nong area ni bagi sabo basajak. Sini area ni bagai borom genang Direndra Dev Burma Bo basajak. bo basajak. Narok tang wasuk taklai o jenor ni bubagra ni party abo bahai respond no bahai mane papai no paya bahai nong ni mote tom nor taw masuk Jeng 100% sini confident tongo jeng 100 ni 100 jeng je jeng Maharaja plus jeng alliance partner ngoi INPT bai je 28 ta ni 28 ta jeng mannai abo sini 100% sini sure tongo abo sini bukha wansuk jak jeng mannai filbo sini belai kaham jeng oro jotono o parawo sini kuno IPFT ba CPN BJP ni ngoi borok baca mani abahai nugui tongfano borok flag rok simisi abahai borok kai tinio khiaba borok kurui rang riwai borok abahai kle oro flag rok kai thaijak. Kedara tekaisa paithak sengmong sengnai all tripura o bubagra ni party ni ngai khorok busuk basajak saidaban 23 jona all tripura o all tripura o 23 jona tai pasta hengkengkai abo sini alliance partner INPT ni ngoi basajak. Tini jeng khanamani je narok ni kaisa program tongpho joining program abo bo party nong no join khaina bagi phainai abo BJP tai CPM yakarei sini Tripura mothawo join khaina bagai phainai. Da agon hambai.